מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים, דף נ"ט, עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט געברענגט א פסוק אין די תורה שטייט והקטיר עליה חלבי השלמים. האט מען געלערנט פון דעם, השלם עליה כל הקרבנות כולם. די תורה זאגט אונז, ווען דו ברענגסט דיין קרבן תמיד של שחר, אויף דעם זאלסטו אויפפאקן אלע דיינע קרבנות, דיין עולות, דיין חטאת, דיין שלמים, דיין אשם, אלעס קומט אויפן תמיד של שחר. אבער דאס איז דווקא עליה, נאר אויף זי קענסטו אויפלייגן אנדערע קרבנות. אבער איינמאל דו האסט געברענגט דיין תמיד של בין הערביים, יעצט מער קענסטו נישט ברענגען קיין קרבנות. דאס הייסט, אויפן תמיד של שחר קענסטו ברענגען אלע קרבנות, איינמאל דו ברענגסט קרבן תמיד של בין הערביים, די זייגער איז צוגעמאכט, יעצט און ווייטער קען איך מער נישט מקריב זיין קיין קרבנות. האבן געזאגט אבער, איין קרבן איז יא דא, קרבן פסח. קרבן פסח האט מען יא מקריב געווען נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט די תמיד של בין הערביים. די גמרא גייט יעצט ארומרעדן דעם נושא פארוואס דאס איז אזוי, און אויך זעהן עס איז דא אנדערע עבודות, אנדערע זאכן וואס מען האט אויך געמאכט נאכדעם וואס מען האט געברענגט די תמיד של בין הערביים. עס איז נישט געווען קיין קרבנות, נישט זאכן וואס מען האט פארברענט אויפן מזבח, אבער אנדערע עבודות וואס מען האט יא געמאכט. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא די לעצטע צוויי שורות דף נ"ח עמוד ב'. זאגט די גמרא, תנו רבנן, תמיד קודם לפסח, די סדר איז אז תמיד קומט פאר מען האט מקריב געווען קרבן פסח, דאס הייסט מען ברענגט קרבן תמיד, ווען מען געענדיגט מיט דעם גייט מען אריבער צו די נעקסטע זאך קרבן פסח. די זעלבע זאך איז ווייטער, פסח קודם לקטורת, מען האט ערשט געברענגט קרבן פסח, און נאכדעם האט מען געברענגט די קטורת, מען האט דאך צוויי מאל א טאג געמאכט דעם קטורת, די קטורת פון נאכמיטאג איז געווען נאכדעם וואס מען האט געברענגט קרבן פסח. די זעלבע זאך איז אזוי אויכעט קטורת קודמת לנרות, מען האט ערשט געברענגט דעם קטורת און נאכדעם האט מען אנגעצינדן די מנורות. דאס הייסט, אונזער סדר פאר דערווייל איז, תמיד, פסח, קטורת און נרות. איז די גמרא יעצט מסביר, פארוואס נעם איך דעם קרבן פסח און איך שטופ עס אפ אויף נאכן קרבן תמיד של בין הערביים? אונז ווייסן דאך, ס'נישט דא אזא זאך, ס'נישט דא נאך א קרבן, אזוי דערווייל, וואס מען קען מקריב זיין נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, אויב אזוי פארוואס נעם איך דעם קרבן פסח און איך שטופ עס אפ און איך מאך עס נאכן תמיד? איז די גמרא מסביר אזוי, יאוחר דבר שנאמר בו בערב ובין הערביים, לדבר שלא נאמר בו בערב אלא בין הערביים בלבד, די תירוץ איז פשוט, ביי תמיד שטייט נאר את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים, דאס הייסט די צייט ווען די תורה זאגט אונז ווען זאלסטו מקריב זיין דעם קרבן תמיד פון נאכמיטאג איז בין הערביים. מה שאין כן לגבי פסח שטייט אין די פסוקים איינמאל שטייט בערב און איינמאל שטייט אויכעט בין הערביים. יעצט וויבאלד די תורה נוצט א דאפעלטע לשון, די תורה נוצט סיי דעם ווארט בערב און סיי דעם לשון בין הערביים, לערן איך פון דעם אז די תורה וויל אפשטופן דעם פסח און זאגן די פסח קומט אביסל שפעטער, דאס הייסט ברענג ערשט דיין קרבן תמיד און נאכדעם וועסטו ברענגען דיין קרבן פסח. פרעגט די גמרא אויב אזוי, אי הכי קטורת ונרות נמי נקדמיה לפסח, זאל איך מאכן די זעלבע זאך מיט קטורת מיט נרות? אויב זאגסטו מיר יעצט, וויבאלד ביי פסח שטייט א דאפלטע לשון, שטופ איך אפ פסח צו נאכן קרבן תמיד, אויב אזוי מאך די זעלבע זאך מיט פסח, שטופ עס אפ נאכן קטורת, שטופ עס אפ נאכן מנורה. פארוואס? ווייל יאוחר דבר שנאמר בו בערב ובין הערביים, לדבר שלא נאמר בו אלא בין הערביים בלבד. סיי לגבי מנורה, סיי לגבי קטורת וואס באמת זענען זיי דעם זעלבן פסוק, שטייט נאר דעם ווארט בין הערביים. מה שאין כן לגבי פסח שטייט דאך בערב און בין הערביים, אויב אזוי נעם פסח און שטופ עס אפ צו די סוף, די סדר וואלט געדארפט זיין תמיד, קטורת, נרות און שפעטער קומט פסח. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שאני התם דארטן איז אנדערש, דמיעט רחמנות אותו, די תורה זאגט מיט דעם ווארט אותו, און פון דעם לערן איך ארויס אז ס'קען נישט זיין דעם קרבן פסח זאל זיין נאכדעם וואס מ'האט געצינדן די מנורה, ווי די גמרא איז יעצט מסביר. דתניא אונז האבן געלערנט מערב ועד בוקר, אין די תורה שטייט באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות, יערוך אותו אהרן ובניו מערב ועד בוקר. פון דעם וואס די תורה זאגט מיר מערב ועד בוקר, לערן איך פון דעם תן לה מדתו, ווען דו צינדסט דיין לעכט, מאך זיכער דו לייגסט אריין גענוג אויל אין יעדע לעכט, כדי עס זאל קענען ברענען גענוג לאנג, שתהא דולקת מערב עד בוקר, זאל קענען צינדן א גאנצע נאכט, זאל ברענען א גאנצע נאכט, ווי רש"י זאגט נעם א חצי לוג, לייג אריין גענוג אויל ווי א האלבע לוג, און לייג עס אריין אין די מנורה כדי עס זאל קענען ברענען א גאנצע נאכט, אפילו האסט א ווינטער, ס'איז א לאנגע נאכט, די מנורה מוז קענען ברענען א גאנצע נאכט. דבר אחר, נאך א זאך לערן איך פון דעם פסוק, אין לך עבודה שכשרה מערב עד בוקר, ס'נישט דא נאך אן עבודה וואס איז כשר מערב עד בוקר, אלא זו בלבד, נאר מנורה אליינס. מאי טעמא? פארוואס? ווייל אמר קרא יערוך אותו אהרן ובניו מערב עד בוקר, אותו מערב עד בוקר, ואין דבר אחר מערב עד בוקר, זאלסטו וויסן אז נאר מנורה קען זיין מערב עד בוקר, דו קענסט נישט אריינגיין און שטופן נאך די מנורה נאך עפעס א עבודה, ווי למשל לייגן קרבן פסח, און זאגן אה דאס איז אויך כשר, נאר די מנורה איז כשר מערב עד בוקר, און דו קענסט נישט אריינלייגן אינצווישן נאך אן עבודה, נאר ואיתקש קטורת לנרות, קטורת מיט נרות דאס איז בעצם איין זאך, ווייל די תורה זאגט דאך אין איין פסוק ובהעלות אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה, זעה איך אז קטורת מיט מנורה גייען צוזאמען, אבער צולייגן נאך אן עבודה, גיין יעצט צולייגן אז איך וויל אויך לייגן דעם קרבן פסח, דאס גייט נישט, ווייל נאר אותו איז מערב עד בוקר. אויב אזוי קומט דאך אויס אז וואס איז די סדר יעצט? די סדר טאקע אזוי ווי אונז האבן געזאגט. דאס הייסט אזוי, דו האסט געוואלט זאגן אז די סדר זאל זיין תמיד, קטורת, נרות און פסח, זאג איך דיר ניין, די פסח קען נישט זיין דארטן. די תורה זאגט מיר אותו, דווקא די מנורה קען זיין מערב עד בוקר, און גארנישט מער קען זיין דארטן. אויב אזוי מוז איך נעמען די פסח און איך מוז עס צוריק לייגן פאר די קטורת מיט נרות. קומט אויס אז די סדר איז תמיד, פסח, קטורת מיט נרות. זאגט די גמרא אבער ותניא כי קושיין, אבער למעשה אונז האבן א ברייתא וואס האט יא געוואלט וואס זאגט יא אזוי ווי אונז האבן געהאט געלערנט דא אין די קשיא, איז אונזער קשיא געווען זאל זיין פסח ממש ביים סוף, זאגט די גמרא אונז האבן טאקע אזא ברייתא, ותניא כי קושיין, אונז האבן א ברייתא וואס טאקע לערנט אז פסח איז ממש ביים סוף. וואס וואס איז די ברייתא? זאגט די גמרא אזוי, די ברייתא זאגט אונז תמיד קודם לקטורת, קטורת קודמת לנרות, ונרות קודמת לפסח, די סדר איז תמיד, קטורת, נרות און פסח. פארוואס? ווייל יאוחר דבר שנאמר בו בערב ובין הערבים, די פסח וואס שטייט דארטן ביידע ווערטער ס'שטייט סיי בערב און סיי בין הערבים, זאל דאס קומען די שפעטסטע, לדבר שלא נאמר בו אלא בין הערבים בלבד. סיי ביי תמיד, סיי ביי קטורת און סיי ביי נרות שטייט דאך נאר די ווארט בין הערבים, אויב אזוי פסח וואס האט א דאפעלטע לשון, ס'האט בערב און בין הערבים, זאל דאס זיין די לעצטע. איז פרעגט די גמרא, איין מינוט, מ'האט דאך יעצט א מינוט צוריק געזאגט אז איך קען נישט לייגן פסח ביים סוף, ווייל די תורה זאגט מיר אותו, אז נאר די לעכט קענען זיין מערב עד בוקר, אויב אזוי פרעגט די גמרא אויף די ברייתא, ווי אזוי זאגסטו מיר יעצט אין די ברייתא אז פסח קומט בסוף? איין מינוט, והא כתיב אותו, ס'שטייט דאך אותו, די תורה זאגט מיר אז נאר די מנורה און קטורת וואס איז באהאפטן צו דעם דאס קען זיין מערב עד בוקר, אבער איך קען נישט אריינלייגן דארטן די פסח, אויב אזוי ווי אזוי זאגסטו מיר יעצט תמיד, קטורת, נרות און פסח, ס'שטייט דאך אותו. זאגט די גמרא ניין, האי אותו מיבעי ליה לאמעוטי עבודה שבפנים, די תורה זאגט מיר אותו נישט אויף צו לערנען אזוי ווי דו האסט מיר יעצט געזאגט אז איך קען גארנישט אריינלייגן דארט אינמיטן, נאר עס איז א צווייטע זאך, אויף עבודה שבפנים, ומאי ניהו קטורת, די תורה וויל דיר קומען אויסלערנען אויפן צווייטע עבודה וואס איז בפנים אז דאס קען נישט צוזאמען גיין מיט מנורה. הייסט אזוי, סלקא דעתך אמינא איך וואלט קען מיינען, הואיל וכתיב וויבאלד ס'שטייט אין פסוק, ובהעלות אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה, אין די תורה די לשון עס שטייט דאך ובהעלות אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה, פשט איז ערשט זאל איך ברענגען, ערשט זאל איך מסדר זיין די מנורה און שפעטער זאל איך מאכן דעם קטורת, איז אימא נדליק נרות ברישא, וואלט איך לכאורה פארשטאנען פון דעם פסוק, די סדר איז אז ערשט קומט די נרות און נאכדעם קומט די קטורת, והדר נקטיר קטורת, זאגט די גמרא ניין מיעט רחמנא אותו, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אותו, אז נאר דאס, אז נאר די מנורה, נאר דאס קען זיין מערב עד בוקר. אבער צו זאגן טאקע אז קטורת דאס קען אויך קומען נאכן נרות, ניין דאס נישט. דאס הייסט, הגם בעצם פון די לשון הפסוק וואלט געווען משמע אז די סדר וואלט געדארפט זיין מנורה און נאכדעם קטורת, אויף דעם זאגט מיר די תורה אותו זאלסטו וויסן ניין, נאר אותו, נאר די מנורה איז מערב עד בוקר. קומט אויס אז דו מוזט נעמען דעם קטורת, דאס מוז קומען פארדעם, אבער ווייטער דאס איז אלעס נאר פאר עבודה שבפנים, אבער צו גיין מאכן קרבן פסח, וואס דאס איז דאך עבודה שבחוץ, פון דעם רעדט מען נישט, קען קומען דעם פסח און דאס קען גיין אויפן סוף. איז נאכאמאל זאגט די גמרא, אלא ובהעלות אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה אימא נדליק נרות ברישא והדר נקטיר קטורת מיעט רחמנא אותו וועגן דעם זאגט די תורה אותו. פרעגט די גמרא אלא בין הערבים יקטירנה למה לי, אויב אזוי דער פסוק וואס זאגט מיר אבער יא למעשה בין הערבים יקטירנה, פארוואס טאקע נוצט דעם פסוק די לשון אז ערשט קומט נרות און שפעטער קומט קטורת? אויב זאג איך יעצט אז קטורת בעצם קומט פארדעם, אויב אזוי וואס לערן איך ארויס פון דעם פסוק? פארוואס לכאורה פון דעם פסוק איז דאך יא משמע אז ערשט קומט נרות און נאכדעם קומט קטורת? אויף דעם זאגט די גמרא הכי קאמר רחמנא, די תורה וויל דיר נאר זאגן אז בעינן דמדליקת נרות תהא מקטרה קטורת. אז בשעת ווען דו גייסט ברענגען דיין מנורה, דו גייסט צינדן דיין מנורה, זאל שוין ברענען די קטורת, דאס הייסט ובהעלות אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה, זאל שוין ברענען, זאל שוין זיין די קטורת, עס זאל שוין קומען ארויס פון דעם די קטורת, זאל שוין ברענען, זאל שוין האבן געמאכט געווען דיין, זאל שוין האבן געהאט געמאכט דיין קטורת. נישט אז די תורה וויל דיר זאגן אז די סדר איז, ערשט קומט קטורת, אז ערשט קומט נרות און שפעטער קומט קטורת, ניין! ערשט קומט קטורת, און נאכדעם קומט נרות, נאר פארוואס זאגט די תורה מיר יקטירנה נאכדעם וואס מען רעדט פון נרות, זאלסטו וויסן אז ווען דו גייסט צינדן דיין מנורה זאל שוין האבן געברענט דיין קטורת. זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן, אין לך דבר שקודם לתמיד של שחר, ביז יעצט האבן מיר גערעדט אלעס פון תמיד של בין הערבים, האבן געזאגט די סדר, האבן געהאט א מחלוקת אדער זאג איך ס'איז תמיד, פסח, קטורת און נרות, אזוי האט די גמרא אנגעהויבן, אדער די צווייטע ברייתא זאגט ניין, ס'איז תמיד, קטורת, נרות און פסח. זאגט די גמרא יעצט וואס מיט אינדערפרי? קען איך ברענגען א זאך פארן קרבן תמיד של שחר? זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, אין לך דבר שקודם לתמיד של שחר אלא קטורת בלבד. די איינציגסטע זאך וואס איך קען מאכן פארן תמיד פון אינדערפרי דאס איז נאר קטורת, דאס איז די איינציגסטע זאך וואס איך מעג מאכן פאר דעם וואס מ'האט געברענגט דעם תמיד, שנאמר בה, בבוקר בבוקר, וויבאלד לגבי די קטורת שטייט בבוקר בבוקר, אזוי ווי ס'שטייט והקטיר עליו אהרן קטורת סם בבוקר בבוקר, איז זאגט די גמרא ויקדם קטורת, דבר שנאמר בו בבוקר בבוקר דכתיב והקטיר עליו אהרן קטורת סם בבוקר בבוקר, לדבר שלא נאמר בו אלא בוקר אחד, לגבי תמיד שטייט דאך נאר בוקר אחד, אזוי ווי ס'שטייט את הכבש האחד תעשה בבוקר. און וועגן דעם זאג איך דיר אז וואס, זאלסטו וויסן די איינציגסטע זאך וואס קען זיין פארן תמיד של שחר, דאס איז נאר די קטורת, ווייל ביי די קטורת שטייט בבוקר בבוקר. ואין לך דבר שמתעכב אחר תמיד של בין הערבים, גייט די גמרא יעצט ווייטער און ברענגט די ברייתא, זאגט די ברייתא, וואס מיטן תמיד של בין הערבים? ברענגט די ברייתא נאכאמאל די זעלבע ליסט, ואין לך דבר שמתעכב אחר תמיד של בין הערבים אלא קטורת ונרות ופסח ומחוסר כיפורים בערב פסח, איז די ערשטע זאך וואס מ'דארף דא באמערקן איז אז די ברייתא ברענגט דא טאקע פסח ביים סוף, דאס הייסט אזוי ווי די צווייטע ברייתא אז די סדר איז תמיד, קטורת, נרות און פסח, נאר די ברייתא לייגט צו נאך א ווערטער, אין די ברייתא זאגסטו נאך א זאך וואס מ'קען ברענגען נאכן תמיד של בין הערבים, וואס איז דאס? מחוסר כיפורים בערב הפסח. איז לאמיר מינוט מסביר זיין וואס איז דער מחוסר כיפורים. מחוסר כיפורים איז, א איד וואס איז געווארן טמא, לאמיר זאגן געווען א מצורע, איז געווען טמא, האט שוין געהאט יעצט, ער איז ריין, ער קען זיך יעצט גיין מטהר זיין. יעצט די סדר איז דארף ער גיין אין מקווה. יעצט פאר ער איז געגאנגען אין מקווה איז ער געהעריג טמא, יעדע זאך וואס ער רירט אן איז ער אלעס מטמא. איינמאל וואס ער איז געווען אין מקווה, איז חולין זאכן קען ער שוין מער נישט מטמא זיין, ער מעג אנרירן חולין זאכן, דאס הייסט זאכן וואס ער רירט אן ווערן נישט טמא. אבער לגבי עסן תרומה, לגבי עסן קדשים, אויף דעם העלפט עס גארנישט. נאר וואס, ער מוז האבן הערב שמש, מוז ווארטן ביז ס'ווערט טונקל, ביז ס'ווערט נאכט, יעצט האט ער שוין א שטיקל א גרעסערע טהרה, פון יעצט און ווייטער מעג ער שוין עסן תרומה. דאס הייסט ביז יעצט איז ער געווען טמא האט נישט געמעגט עסן תרומה, איינמאל געהאט הערב שמש איז אויף אזוי ווייט טהור אז תרומה מעג ער שוין עסן, אבער קדשים ניין, קדשים מעג ער נאכאלץ נישט עסן, נאר ווען? ווען ער ברענגט זיינע קרבנות. ווי די גמרא גייט באלד מסביר זיין, האט א אשם, האט א חטאת, האט א עולה, ס'איז אלעס קרבנות וואס ער דארף ברענגן, איז ביז ער ברענגט נישט זיינע קרבנות, בלייבט ער טמא אויף אזוי ווייט אז ער קען נישט גיין עסן קיין קדשים. איז זאגט די גמרא, יא, זאגן תנא קמא, ס'דא נאך איינער וואס ער קען ברענגען זיין קרבן נאכן תמיד של בין הערבים, אונז האבן תמיד, קטורת, נרות און פסח, חוץ דעם איז דא נאך איינער, איינער וואס איז מחוסר כיפורים, דער מענטש וואס מוז ברענגען זיינע קרבנות כדי ער זאל קענען עסן קדשים, איז שטייט ער יעצט ערב פסח, ער האט געברענגט זיין קרבן פסח צוזאמען מיט זיין חבורה, יעצט כאפט ער זיך, איך בין א מחוסר כיפורים, איך קען בכלל נישט עסן פון קרבן פסח היינט ביינאכט, איך וואלט געהאט גענוג צייט זיך גיין מטהר זיין, און יעצט אז איך גיי זיך נישט מטהר זיין און איך קען נישט עסן פון קרבן פסח, קומט דאך אויס אז איך בין עובר אויף כרת. וואס זאל איך יעצט טון? אויף דעם זאגן תנא קמא, זאלסטו וויסן דער מחוסר כיפורים האט א עצה, אפילו מען האט שוין געברענגט די קרבן תמיד של בין הערבים, מען האט שוין גע'שחט'ן דעם קרבן פסח, קען ער יעצט נאך גיין און שנעל ברענגען זיינע קרבנות, פארוואס? ווייל דורך דעם וואס ער ברענגט זיינע קרבנות גייט ער יעצט קענען עסן קרבן פסח היינט נאכט. שטובל שנית, ואוכל את פסחו לערב, דער מחוסר כיפורים קען ברענגען זיינע קרבנות, ער גייט נאכאמאל אין מקווה און אזוי קען ער עסן קרבן פסח היינט ביינאכט. רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, רבי ישמעאל דער זון פון רבי יוחנן בן ברוקה זאגט, אף מחוסר כיפורים בשאר ימות השנה, אז נישט נאר דער מענטש וואס האט קרבן פסח וואס ער איז שטעקן געבליבן ער קען נישט עסן קרבן פסח היינט ביינאכט, נאר יעדער מחוסר כיפורים, למשל יעדער מצורע, סתם אינמיטן יאר, אז ער כאפט זיך, אוי איך האב נאכנישט געברענגט מיינע קרבנות, קען ער ברענגען זיינע קרבנות נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט די תמיד של בין הערביים, און שטובל ואוכל בקדשים לערב, און נאכדעם בערב קען ער גיין עסן זיינע קדשים. איז די גמרא מסביר דא וואס טוט זיך, זאגט די גמרא אזוי, בשלמא לתנא קמא, בשלמא תנא קמא, וואס זיי זאגן די איינציגסטע מענטש וואס ער קען יא, וואס ער קען ברענגען א קרבן נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, איז די מחוסר כיפורים פון ערב פסח, זאג איך דיר אזוי, פארוואס קען ער דאס טון? ווייל יבוא עשה דפסח שיש בו כרת, וידחה עשה דהשלמה שאין בו כרת. איז פשוט לכאורה, ס'איז דא א עשה קעגן א עשה. ס'איז דא איין עשה, אז די תורה זאגט אונז עליה השלם כל הקרבנות כולם. איינמאל דו האסט געברענגט די קרבן תמיד של בין הערביים, מעג איך שוין נישט ברענגען קיין נאך קרבנות. למעשה איז דא א אנדערע עשה, אז די איד מוז גיין ברענגען זיין קרבן פסח, ער מוז עסן זיין קרבן פסח, און איינער וואס ברענגט עס נישט, ואיש אשר הוא טעה ובדרך לא היה, וחדל לעשות הפסח, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. פשט איז, די מענטש האט א איסור, די מענטש האט אויף זיך אן עשה אז ער מוז גיין עסן קרבן פסח, און אויב איז ער עובר, אויב אזוי באקומט ער כרת אויף דעם. איז פארשטיי איך זייער גוט פארוואס תנא קמא זאגן, רבי איד, דו שטייסט ערב פסח, איך פארשטיי נארמאל וואלסט נישט געמעגט ברענגען קיין קרבנות, נאר דא האסטו דאך א מצב פון כרת, ס'איז א עשה וואס איך טאר נישט ברענגען קרבנות נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, אקעגן א עשה פון פסח, אבער די עשה פון פסח איז שטערקער, פארוואס? וויבאלד ס'איז דא כרת אויף דעם, פארשטיי איך פארוואס די עשה איז דוחה דעם עשה, וועגן דעם קען איך יעצט גיין און זיין מקריב מיינע קרבנות אפילו מ'האט שוין געברענגט תמיד של בין הערביים. אלא לרבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, נאר לפי רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, וואס ער זאגט דאך אז יעדער איינער, יעדער איינער וואס איז א מחוסר כיפורים, קען גיין ברענגען זיינע קרבנות אפילו נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט די קרבן תודה פון בין הערביים, מאי לימא דהאי עשה מהאי עשה, לכאורה איז דאס איין עשה קעגן דעם צווייטן, איין עשה איז די פאקט אז איך טאר נישט ברענגען עפעס נאכן תמיד של בין הערביים, די צווייטע עשה איז, ווייל ס'שטייט ואכלו אותם אשר כיפר בהם, אז די תורה איז דיך מצווה דו מוזט גיין עסן דיינע קרבנות, דו האסט געברענגט א קרבן שלמים, דו קענסט עס נישט ברענגען, ביסטו עובר אויף א עשה. אבער פרעגט די גמרא דאס איז דאך איין עשה, אקעגן א צווייטע עשה. איז מהיכא תיתי, קען איך יעצט אוועקשטופן דעם עשה אז איך קען נישט עסן מיינע קרבנות, דאס הייסט איך האב געהאט געברענגט א קרבן שלמים, און יעצט כאפ איך זיך יוש, איך בין דאך א מחוסר כיפורים, זאג איך דיר אז דו קענסט גיין ברענגען דיינע קרבנות נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט די תמיד של בין הערביים, כדי די שלמים וואס דו האסט פריער געברענגט זאל מען נישט פשוט אוועקווארפן. פארוואס איז די עשה שטערקער ווי די אנדערע עשה וואס זאגט אונז גיי נישט ברענגען קיין קרבנות נאכן תמיד של בין הערביים? אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא די הסבר איז אזוי, הכא בחטאת העוף עסקינן, דא רעדט מען פון א חטאת העוף, פשט איז, מען רעדט דא פון א חטאת וואס א מענטש, למשל א מצורע וואס איז געווען א עני וואס ער האט געדארפט ברענגען, ברענגט ער א פייגל, נעמט מען דעם פייגל און מען שפריצט דעם בלוט אויפן מזבח, אבער שאין למזבח אלא דמה, די איינציגסטע זאך וואס די מזבח האט, איז נאר די בלוט וואס מען שפריצט אויפן מזבח, מען פארברענט נישט דעם פייגל אויפן מזבח, האט די גמרא פארשטאנען, זאגט רב חסדא, וויבאלד דא רעדט מען דאך פון א מצורע וואס איז א עני, אויב אזוי די איינציגסטע זאך וואס ער ברענגט איז דאך נאר א פייגל, די איסור וואס איך טאר נישט טון, וואס איז די עשה אז איך קען נישט גיין ברענגען א זאך נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט קרבן תמיד של בין הערביים, דאס איז דווקא ברענגען א קרבן, פארברענען א זאכן אויפן מזבח, אבער די חטאת איז דאך נישט א זאך וואס מען פארברענט בכלל, ס'איז פשוט א זאך וואס די כהנים עסן, אויב אזוי דאס איז די סיבה פארוואס ער זאגט, זאלסטו וויסן אז דו ביסט א מחוסר כיפורים, דו ביסט א מצורע, דו ביסט א עני, קענסטו גיין ברענגען דיין פייגל, קענסטו גיין ברענגען דיין חטאת, און דורך דעם וועסטו קענען עסן די שלמים וואס דו האסט פריער געברענגט. ווייל די חטאת ברענגען און שפריצן אויף מזבח, דאס הייסט נישט עובר געווען אויפן עשה פון נישט גיין ברענגען א זאך נאכן קרבן תמיד של בין הערביים. רב פפא אמר רב פפא זאגט ניין, אפילו תימא בחטאת בהמה, מען קען רעדן אפילו פון א חטאת בהמה, מען רעדט פון א מצורע וואס איז א עושר, ער וואלט געדארפט ברענגען א שעפעלע. נאר וואס, מעלה ומלינה בראשו של מזבח, וואס דו קענסט טון איז, שעכט דיין בהמה, גיי שפריצן, טו די גאנצע עבודה וואס מען דארף טון, די איינציגע וואס דו טארסט נישט טון איז, דו קענסט נישט גיין פארברענען דעם בהמה אויפן מזבח. נאר וואס, לאז עס אויף מארגן. די מינוט דו האסט עס געלאזט אויף מארגן, אויב אזוי האסט נישט עובר געווען דעם עשה, פון דעם וואס דו טארסט נישט ברענגען א זאך נאכן קרבן תמיד של בין הערביים. איי וואס מיט לינה? דו לאזט א זאך פארן נעקסטן טאג? תירוץ איז, ווען איז געזאגט געווארן די איסור פון לינה, דאס איז דווקא א זאך וואס ליגט ארום, אבער א זאך די מינוט ס'ליגט אויפן מזבח, איז שוין מער נישט דא אזא זאך פראבלעם, ס'נישט דא דעם פראבלעם פון לינה, די זייגער הערט אויף דארטן, די מינוט וואס דיין פלייש קומט אן און ס'ליגט אויבן אויפן מזבח, איז נישט דא קיין איסור לינה. איז זאגט די גמרא נאכאמאל, האב איך געהאט דא א סתירה, איך האב געהאט בעצם צוויי עשה'ס, איך האב איין עשה וואס זאגט מיר, גיי נישט ברענגען א זאך נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, דו טארסט נישט מקריב זיין א זאך אויפן מזבח נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, און אויפן אנדערע זייט האב איך דא רבי יוחנן בנו של רבי יוחנן, דער רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, וואס ער זאגט מיר אז דו קענסט נעמען, דו קענסט גיין ברענגען אז דו ביסט א מחוסר כיפורים וואס דו האסט שוין געברענגט דיין שלמים, מעגסט עס יא גיין מקריב זיין. און די תירוץ איז, האב איך צוויי תירוצים, אדער זאג איך אזוי ווי רב חסדא, מען רעדט דא פון א פייגעלע, פייגעלע דארף איך בכלל נישט מקריב זיין, אויב אזוי אויף דעם נישט געזאגט געווארן קיין איסור, ווייל טאקע ביסט גערעכט אז די איסור, די עשה פון נישט ברענגען א זאך נאכן קרבן תודה, נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, דאס בלייבט, איך קען עס נישט אוועקרוקן, נאר וואס איך ברענג דא, די מחוסר כיפורים וואס איך בין דא מקריב, איז נישט קיין קרבן, און נישט אויף דעם געזאגט געווארן די עשה, ווייל מען רעדט פשוט פון א פייגעלע. אדער זאג איך ניין, מען רעדט טאקע פון א בהמה, אבער טאקע טארסט נישט מקריב זיין, ווייל דו ביסט עובר אויף עשה, וואס זאלסטו יא טון, לייג עס פשוט אויפן מזבח, עט עס ליגן דארטן, ווילאנג ס'ליגט דארטן, קיין פראבלעם פון לינה האב איך נישט, מקריב געווען הייסט עס נישט, אויב אזוי קען איך יעצט בין איך מסודר, איך קען גיין אהיים עסן מיין שלמים, און עובר האב איך נישט געווען עובר אויפן עשה, און דאס איז וואס רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה האט געמיינט צו זאגן. פרעגט די גמרא, דאס איז אלעס זייער גוט, אבער והא איכא אשם, ביסט גערעכט, די חטאת קען זיך אן עצה געבן, אדער אזוי ווי רב חסדא האט געזאגט, און ווי רב פפא האט געזאגט, דאס לאמיר זאגן דאס קען זיך אן עצה געבן, אבער והא איכא אשם, ס'איז דאך דא א אשם אויכעט. איז זאגט די גמרא, בשלמא לרב פפא, בשלמא וואס רב פפא האט געזאגט, דו ברענגסט עס פשוט ארויף אויף מזבח, היינו דמעלי לה, איז אשם אויך נישט קיין פראבלעם, איך נעם דעם אשם, איך לייג עס ארויף אויפן מזבח, איך בין עס נישט מקריב, איך פארברען עס נישט, נאר ס'ליגט אויבן אויפן מזבח, אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם, לינה איז נישט דא, קיין פראבלעם האב איך נישט עובר געווען די פאקט אז איך האב געברענגט א זאך נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, ווייל למעשה כ'האב גארנישט מקריב געווען. אלא לרב חסדא, נאר לפי רב חסדא וואס ער האט געזאגט, ביים פייגעלע האט ער געהאט א עצה און האט געזאגט ווייסט וואס די פייגל הייסט נישט מקריב געווען, אבער וואס מיטן אשם? די אשם דארף איך דאך יא מקריב זיין, אויב אזוי וויאזוי קען רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה זאגן אז דו קענסט ברענגען א מחוסר כיפורים נאכדעם וואס מען האט געברענגט די קרבן תמיד של בין הערביים, איך בין שטעקן געבליבן דא מיטן אשם, די אשם קען איך דאך נישט ברענגען. מאי איכא למימר וואס וועסטו יעצט זאגן? זאגט די גמרא אמרי שקרב אשמו, זאגט ער ניין, מען רעדט דא אז וואס, מען האט שוין מקריב געווען די אשם, דאס הייסט די מענטש האט געברענגט א שלמים סתם אזוי ווייל דאס האט ער מקריב געווען, ער האט געברענגט זיין אשם, יעצט כאפט ער זיך, מען האט געברענגט די תמיד של בין הערביים און ער כאפט זיך, איך האב דא א שלמים וואס איך מוז גיין עסן יעצט און איך קען עס נישט עסן ווייל איך בין מחוסר כיפורים, אויף דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, וויבאלד דו ברענגסט דאך נאר א פייגל, אויב אזוי די פייגל, דאס גיי איך דיך נישט פארברענען, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. אויף דעם האט רבי יוחנן, האט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה געזאגט, די מחוסר כיפורים, דו קענסט עס ברענגען, און דו קענסט גיין עסן דיין קרבן. פרעגט די גמרא איין מינוט, דו רב חסדא, וואס דו זאגסט מיר אז וואס? אז איך האב דא א פייגל, וועגן דעם דאס איז די סיבה פארוואס איך בין נישט עובר אויפן ערשטן עשה, איין מינוט, ס'איז דא נאך א קרבן. והא איכא עולה, ס'איז דאך דא א עולה, די עולה, דאס ביז יעצט האסטו געקענט זאגן די חטאת איז געווען א עוף און די עוף האב איך נישט פארברענט, אויב אזוי בין איך נישט עובר אויפן עשה וואס זאגט מען גיי נישט ברענגען א זאך נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, אבער די עולה איז דאך יא א זאך וואס איך מוז פארברענען אויפן מזבח, קומט דאך אויס אפילו די עולה איז א פייגל, אבער למעשה די פייגל מוז איך דאך גיין פארברענען אויפן מזבח. דאס הייסט בשלמא, אויב איך לערן אז אזוי ווי רב פפא וואס ער זאגט פשוט לייג עס ארויף אויפן מזבח, אויב אזוי קען ער זיך אן עצה געבן, איך לייג עס אראפ דארטן, און מיט דעם בין איך מסודר. נאר לפי דיר רב חסדא, וואס דו האסט געענטפערט ביי די חטאת אז מען רעדט פון א פייגל, ביסט גערעכט אז עולה האנדלט זיך אויך מיט א פייגל, אבער יענע פייגל דארף מען דאך למעשה, דאס גייט ארויף אינגאנצן אויפן מזבח, דאס קען איך נישט עסן, אויב אזוי וויאזוי געסטו דיך אן עצה דארטן? וכי תימא וועסטו זאגן אז וואס? עולה לא מעכבא, אפשר זאג, ווייסט וואס, עולה איז נישט מעכב, עולה עסטו ברענגען מארגן, דאס הייסט אשם האסט שוין געברענגט, חטאת וועל איך ברענגען יעצט, ווייל חטאת גיי איך דאך נישט עסן, גיי איך נישט פארברענען, ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, און די עולה עסטו ברענגען מארגן, אבער די מינוט וואס איך האב שוין געגעסן מיין חטאת, מיט דעם בין איך שוין מותר צו עסן מיין שלמים וואס איך האב פריער געמאכט. והתניא אונז האבן געלערנט אבער. רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, כשם שחטאתו ואשמו מעכבין אותו, אזוי ווי א חטאת מיט א אשם זענען מעכב און דער איד טאר נישט עסן זיין קדשים פלייש פאר ער האט ביידע געברענגט, כך עולתו מעכבתו, אזוי איז אויך זיין עולה מעכב, דאס הייסט אלע דריי קרבנות מוז ער ברענגען פאר ער קען צוגיין צום טיש און עסן זיין שלמים. וכי תימא וועסטו זאגן אז וואס? בשקרבה עולתו, זאגט דעם זעלבן תירוץ ווי אשם, אז ער האט שוין געברענגט זיין אשם, ער האט שוין געברענגט זיין עולה, און די איינציגע זאך וואס איז אים שטעקן געבליבן די חטאת, אויף דעם זאגט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, מען האנדלט פון א פייגל ווייסט וואס, מחוסר כיפורים מעגסטו עס ברענגען נאכן קרבן תמיד של בין הערביים. זאגט די גמרא ניין, ומי קרבה עולתו קודם לחטאת, איז דא אזא היתר אז א מענטש קען ברענגען די עולה פאר געברענגט דעם קרבן חטאת? פארוואס? והתניא אונז האבן דאך געלערנט והקריב את אשר לחטאת ראשונה והקריב את אשר לחטאת ראשונה די תורה זאגט אונז לגבי קרבן עולה ויורד זאגט אונז די תורה דו דארפסט ברענגען צוויי קרבנות אחד לחטאת ואחד לעולה די נעקסטן פסוק שטייט והביא אותם אל הכהן שפעטער שטייט ווייטער והקריב את אשר לחטאת ראשונה, שפעטער די גמ' פסוקים גייען ווייטער, און א פסוק שפעטער שטייט ואת השני יעשה עולה, די צווייטע זאלסטו מאכן א עולה. איז די גמרא זאגט אזוי, אם ללמד שתהא קודמת לעולה, אויב די תורה זאגט אונז והקריב את אשר לחטאת ראשונה, קומט אונז צו זאגן אז וואס שתהא קודמת לעולה אז די חטאת קומט פארן עולה, הרי כבר נאמר, דאס שטייט דאך אין צוויי פסוקים נאכדעם, ס'שטייט ואת השני יעשה עולה כמשפט, זעה איך פון דעם אז למעשה אז די חטאת קומט נאכדעם, ואת הש אז אז עולה קומט נאכדעם. דאס הייסט פון דעם וואס די תורה זאגט מיר שוין קלאר ואת השני יעשה עולה, פארשטיי איך וואס איז געווען די ערשטע קרבן, ערשט קרבן געווען א חטאת. אויב אזוי פארוואס דארף די תורה מיר זאגן והקריב את אשר לחטאת ראשונה? אז חטאת קומט ערשט ווייס איך שוין, ווייל צוויי פסוקים שפעטער שטייט ואת השני יעשה עולה. אלא זה בנין א אלא זה בנה אב לכל חטאות שיהיו קודמות לכל עולות הבאות עמהן. נאר וואס, איז דאס א בנין אב פאר יעדעס מאל זאלסטו וויסן אז ערשט גייסטו ברענגען דיין חטאת און נאכדעם גייסטו ברענגען דיין עולה, וקיימא לן דאפילו חטאת העוף קודמת לעולת בהמה, אז אפילו א חטאת העוף קומט פאר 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 עולה פון בהמה, דאס הייסט אפילו בעצם דו האסט א געשמאקע עולה, האסט א גאנצע שעפעלע וואס דארפסט ברענגען א עולה, און פאר דיין חטאת ברענגסטו נאר א פייגעלע, ווי למשל א יולדת וואס זי איז א שעירה, נאך אלץ די חטאת קומט ערשט און נאכדעם קומט די עולה. און ממילא פרעגט די גמרא, צוריק צו אונזערע קשיא, דו האסט מיר געזאגט, רבי יוחנן, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה זאגט מיר, אז איך קען אז אפילו אז איך בין א מחוסר כיפורים אינמיטן יאר, וואס איך האב מיר געברענגט מיין קרבן שלמים, און איך האב מיר יעצט געכאפט, איך קען נישט עסן דעם קרבן שלמים, איך האב א עשה צו עסן דעם שלמים, זאגט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, ווייסט וואס, קענסט ברענגען דיינע קרבנות. זאגט די גמרא ווי אזוי קען עס זיין דו קענסט ברענגען דיין קרבנות? דאס הייסט אזוי, איז די גמרא געוואלט זאגן אז וואס, דו ווייסט וואס ווייל מען רעדט דא נאר פון א פייגל, די איינציגע זאך וואס דו דארפסט ברענגען איז א חטאת, א פייגל, א פייגל גייט נישט אויפן מזבח אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם, זאגט די גמרא יא, אבער ס'איז דאך דא א אשם, ניין ווייסט וואס אשם דאס האט ער שוין יא געברענגט, זאגט די גמרא אקעי אבער וואס מיטן חטאת, וואס מיטן עולה, איז אויפן עולה קען איך נישט קומען יעצט זאגן אה האסט עס אויך שוין געברענגט, ווייל איך ווייס די עולה קען איך נאר ברענגען נאכדעם וואס איך האב געברענגט די חטאת, אויב אזוי קומט אויס דעם חטאת אליינס קען איך טאקע פארענטפערן, פארוואס? ווייל איך קען זאגן די חטאת רעדט זיך אז די מענטש האט געהאט א פייגל, די פייגל ברענג איך דאך נישט אויפן מזבח, אויב אזוי בין איך נישט עובר, אויב אזוי האב איך נישט קיין פראבלעם מיטן עשה אז איך זאל נישט ברענגען א זאך נאכן קרבן תמיד של בין הערביים. אבער למעשה דעם חט דעם עולה, עולה מוז איך דאך יעצט ברענגען נאכדעם וואס איך האב געברענגט די חטאת, אזוי ווי ס'שטייט דארטן, וואס מ'האט געלערנט פון דארטן אז אייביג קומט ערשט חטאת און נאכדעם עולה, און אויף עולה קענסט נישט קומען זאגן, ווייסט וואס, האט שוין געברענגט דעם עולה, ווייל עולה קומט אייביג נאכן חטאת, און עולה איז דאך א זאך וואס גייט יא אינגאנצן אויפן מזבח, איז קומט צוריק די קשיא, וויאזוי קען רבי ישמעאל בן רבי יוחנן בנו של רבי יוחנן בן ברוקה זאגן אז דער מחוסר כיפורים וואס האט געברענגט זיין קרבן שלמים, קען ער יעצט גיין ברענגען זיין קרבנות אפילו נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט די קרבן תמיד של בין הערביים, לכאורה די אשם האב איך זיך געגעבן אן עצה, די חטאת קען איך זיך געבן אן עצה דערמיט, אבער עולה דא בלייב איך שטעקן, איך האב א עולה וואס מוז גיין אויפן מזבח, ס'איז למעשה א צייט נאכדעם וואס מ'טאר שוין נישט מקריב זיין אויפן מזבח, האב איך איין עשה קעגן א צווייטע עשה, מהיכי תיתי דער מחוסר כיפורים זאל אוועקשטופן דעם עשה וואס איך זע אז איך טאר נישט ברענגען קיין קרבנות נאכדעם וואס מ'האט שוין געברענגט תמיד של בין הערביים. אמר רבא, זאגט רבא, שאני עולת מצורע, דו ביסט גערעכט טאקע אז נארמאל וואלט געדארפט זיין די חטאת קומט ערשט און שפעטער קומט די עולה. נאר וואס, שאני עולת מצורע, די עולת מצורע איז אביסל אנדערש, דרחמנא אמר, די תורה זאגט אונז, והעלה הכהן את העולה, אנשטאטס די תורה זאל מיר זאגן, ואת העולה יעלה, שטייט אז וואס? והעלה, ער האט שוין הכהן את העולה. לערן איך ארויס פון דעם אז די תורה זאגט אונז שהעלה כבר, אז לגבי מצורע, אז דו האסט שוין געברענגט, איז נישט געפערליך. דאס הייסט, בעצם וואלסטו טאקע געדארפט ברענגען דיין חטאת און נאכדעם א עולה. נאר ביי מצורע, דארטן זאגט די תורה והעלה און נישט ואת העולה יעלה, פשט איז האסט געברענגט די חטאת און שפעטער זאלסטו ברענגען דיין עולה, נאר והעלה הכהן את העולה, פשט איז כאילו דו האסט שוין געברענגט, אוודאי וואלטסטו נישט געדארפט טון אזוי, וואלטסט געדארפט ברענגען א חטאת און שפעטער עולה, אבער אויב והעלה דו האסט שוין יא געברענגט, ביסטו בסדר. אבער אזוי זאגט די גמרא, מוז מען דא רעדן, טאקע אין א פאל, וואס מען רעדט דא פון א מצורע, די מצורע איז געווען א עני, איז די קרבן אשם האב איך מסדר געווען ווייל דאס האט ער שוין געמאכט פריער, פאר די קרבן פאר די קרבן תמיד. די חטאת, דאס איז נישט קיין פראבלעם ווייל מען איז עס נישט מקריב. און קרבן עולה, ער האט עס בטעות געברענגט פארדעם, ער האט שוין געברענגט פאר ער האט געברענגט די קרבן חטאת האט ער געברענגט זיין קרבן עולה. און דאס איז אויך געווען באצייטנס פאר מען האט שוין געברענגט די קרבן תמיד של בין הערביים, און דווקא אויף אזא פאל זאגט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה זאלסטו וויסן אז אפילו מחוסר כיפורים ער קען אויך ברענגען זיין קרבן, אבער וואס פאר קרבן רעדט ער דאס איז נאר פון א פייגל, וואס די פייגל איז די איינציגע זאך וואס איז איבערגעבליבן אין די חטאת. דאס איז אלעס געווען דעם פשט, מה שאין כן רב פפא ער קען לערנען ניין, אז ס'נישט קיין שום פראבלעם, מען האט טאקע מען האט אלעס נישט געברענגט, נאר וואס, טאקע מען ברענגט עס נישט אויפן מזבח, פשוט לייג עס ארויף דארטן, פארברענען פארברען איך עס נישט, ווייל דעמאלס האב איך א פראבלעם, ס'איז איין עשה קעגן א צווייטע עשה, וואס זאלסטו טון, ברענג דיינע קרבנות, לייג עס ארויף אויפן מזבח, עט עס ליגן דארטן, מארגן עט עס מקריב זיין. אויב אזוי האב איך נישט קיין פראבלעם, איך בין נישט עובר דעם עשה אז דו האסט למעשה געברענגט א קרבן נאכן תמיד של בין הערביים. איי וואס מיט לינה? לינה האט מען שוין געזאגט, די מינוט ס'ליגט אויפן מזבח, קיין איסור לינה איז נישט דא אויף דעם.